Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga law. Dai ni kalang mi bai, online mungga lamang hku nna, Karai Kasang a mungga hpe htawn chyalu na ahkaw ahkang lu la ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Dai ni anhte n-gun atsam la lu na matu, mungga npawt chyum daw hpe shawng nnan hti mayu nngai. Bu Hkawm laika daw kaba 14 daw kaji 23 hte 24 hpe hti na nngai. Bu Hkawm 14 daw kaji 23 hte 24. Shanhte a kaji kawa ni hpe, ngai jaw na ngu dagam da ai mung hpe kaja wa teng teng n mu lu na ma ai. Ngai hpe n gawn n sawn re ai ni langai mi mung, dai hpe mu lu na n rai. Nye a shangun ma Hkalep chyawm gaw, kaga re ai myit masin rawng nga ai hte, nye a hpang htep lahti hkan nang ai majaw, shi kabye yu sai mung de ngai woi shawn nna, shi a kashu kasha ni dai hpe mu lu na mara ai. Ndai mungga ni hta, chyum mungga ni hta mahta nna, dai ni na mungga ga baw hpe, Hkanan mung shang sha ai ni a myit jasat zawn, ngu nna ga baw jaw hta ai hku re ai. Hkanan mung shang sha ai ni a myit jasat zawn. Israela labau hpe yu shaloi, Karai Kasang gaw Israela masha ni hte galoi mung dingyang rau anga nga ai lam mu lu ai. Rai timung, Israela masha ni mahtang Karai Kasang hte tsan ai de hprawng yen mat mat re ai. Karai Kasang hte tsan ai de Karai Kasang n ra ai hpe galaw mat mat re nna, dai ni tsin-yam hkrun ai lam hpe anhte ga shaka dingsa hta lang hte lang mu lu ai hku re ai. Ya ndai gaw yu shaloi, Egutu hta mayam yam nga ai Israela amyu sha ni hpe shalawt la na matu, Karai Kasang gaw Mawshe hpe shangun dat nna, Egutu kaw na, Hparao a lata kaw na, Israela amyu sha ni hpe woi wa ai. Dai gaw Hkanan mung de rai nga ai. Dai gaw woi wa ai lam, Hkanan mung a shang wa ai, Hkanan mung tawtap kaw du sai aten hta, ndai Hkanan mung ngu ai shara hta, kaga amyu ni dai ten nga taw nga sai. Dai rai majaw, ndai Hkanan masha ni nga taw nga sai masha ni hpe shang gasat la ra, madu la ra. Dai rai majaw, Israela amyu lakung 12 hta na, masha san da nna, amyu lakung langai na marai langai ngai san da let ndai kinyu yu na matu, Mawshe gaw masha san ai. Shaloi ndai gaw, marai 12 hta Hkalep yan Yawshu lawm ai. Dai rai majaw, ndai hkawng mung lawm ai hte ndai kinyu sa yu nna, ndai kinyu sa yu ai nhtoi 40 ya tup, Hkanan mung kaw rawng ai. Dai kaw na Hkanan mung a masa lam, ndai kata hta gara hku shang gasat na lam hpe shanhte sa kinyu yu nga ma ai. Dai kaw na bai wa ai shaloi, mahtai jaw ai shaloi, dai gaw ningmu lahkawng rai mat ai. Dai hte, marai 10 gaw, ndai Hkanan mung na masha ni manu mana galu kaba re majaw, anhte n dang na re ai. Dai majaw, n gasat ga, bai wa ga, anhte yawng si ma na re ai, hkrit ai. Dai majaw, marai 10 a mahtai gaw ndai hku rai nga. Rai timung, marai hkawng rai nga ai ndai Yawshu hte Hkalep a ningmu gaw, n re ai, ya jang gasat ga, dang na re ai, madu la ga, ngu nna, ndai gaw mahtai lahkawng pru mat wa. Dai rai majaw, ndai lahkawng yen hta yu shaloi, shawa gaw grau law ai maga tsap mat ai. Dai rai majaw, jahtum e ndai ni Hkanan mung n dung shang ai, kalang bai kayin mat wa ai shaloi tsun ai ga, kaji kawa ni hpe da jaw na ngu ai ga sadi jaw da ai Hkanan mung hpe ndai masha ni, Karai Kasang hpe n gawn n sawn di ai, Karai Kasang woi wa ai ngu ai hpe n gawn n sawn di ya wa she ndai Neptalin ngu ai masha ni, galu kaba re ai Hkanan mung a masha ni hpe hkrit nna, n shang gu ai, n gasat gu ai majaw, Karai Kasang gaw ndai amyu sha ni hpe, ndai kashu kasha ni mahkra ndai mung de n shang lu na lam, Karai Kasang tsun ai lam re ai. Rai timung, Karai Kasang tsun ai ndai gaw laklai ai hta, nye a shangun ma Hkalep chyawm gaw, Hkalep hpe gaw Karai Kasang shagrau ai. Shi gaw shang gasat ga nga tsun ai rai majaw, Hkalep chyawm a, shi a myit jasat gaw kaga re ai hta. Nga mai ni hta shai nna, Hkalep yan Yawshu a myit jasat shai nna, ndai hpe Karai Kasang a man de, Karai Kasang a hpang de, htep lahti hkan nang ai majaw da, Hkalep hte shi a kashu kasha ni gaw ndai mung de shang lu na ahkang Karai Kasang ndai kaw jaw da ai. Karai Kasang tsun ai lam hpe ndai kaw mu lu ai lu re ai. Dai rai majaw, ndai mungdan de shang lu ai gaw, Hkaleb yan Yawshu hte shi a amyu sha ni, ngam ai ni amyu sha ni hta na, ndai kaw lawm ai ni mahkra ndai nam mali kaw, 40 ning hkawm ai kaw mahkra si mat nna, ndai lam e shangai ai ni sha, Hkanan mung e shang sha lu ai lam hpe anhte mu lu ai hku re ai. Hpa majaw ndai ni ngam a ta? Hpa majaw shang sha lu ta? Dai ni Hkanan mung e shang ai ndai ni a myit jasat kaw na, dai ni anhte n-gun atsam jawm la ga, ngu na saw lajin mayu ai. Ya ndai Hkaleb hpe yu shaloi, Hkaleb a myit jasat lam kaw na anhte sharin la na mai nga ai. Hkaleb ngu ai mying hpe yu shaloi, shi a amying a Yuda ndai Hebre mying a lachyum hpe yu shaloi gaw, gwi ngu ai rai nga ai, gwi. Anhte ndai Chyum laika kaw yu wa shaloi, Hkaleb ngu ai ndai gwi ngu ai mying, amying shingteng jaw ai, gara kadai n nga i? Israela Chyum laika ting, Israela bau kaw mung, laga ni kaw nga ai nga na, rai timung, ndai Hkaleb a mying hpe ndai Chyum laika hta kaga masha langai mi hku nna Hkaleb ngu shamying ai lam hpe n mu lu ai. Ndai gaw, ndai Yuda amyu hta na ndai Hkaleb, ndai langai mi, ndai gaw lawm pru ai. Mying gaw Hkaleb, shi a Hebre lachyum gaw gwi ngu ai rai nga ai. Rai timung, shi a lachyum gaw hpa baw ta? Madu hta sadi dung kam ka ai, Madu hta sadi dung kamsham ai wa ngu ri. Dai gaw hpa baw ta? Karai Kasang hta sadi dung ai. Dai ni anhte du sat ni hta gwi gaw madu hpe grai sadi dung ai lam rai nga ai zawn, ndai Hkaleb ngu ai wa lachyum gaw, Karai Kasang hta sadi dung kamsham ai wa, sadi dung ai ngu hta, jahtum du hkra sadi dung ai lam ngu ai lachyum rai nga ai. Dai rai majaw, ndai myu sha ni hpe woi wa na nga shaloi, shi a ginyu sa yu ai shaloi, shi a shai mat ai lam, kaga ni hte shai mat ai ningmu nga nga ai. Nambat langai hta hpa shai mat ai ta? Shi a myit jasat, shi a shingran mu ai, shingran asan sha mu mada ai hte, myu sha ni hpe woi ai lam hpe nang mu lu ai. Shingran hpe asan sha mu ai. Hpa majaw ta nga yang, ndai ginyu ni marai 12 tup, nhtoi 40 ya tup, ginyu wa yu ai shaloi, wa ai shaloi na mahtai hpe yu shaloi, ngam ai ni tsun ai mahtai de shi a mahtai shai mat ai. Dai majaw shi gaw hpa majaw ta, shi a shawng lam, ndai shingran gaw shi asan pra pra mu lu ai lam e. Dai gaw hpa baw ta, Jaw Jau laika daw kaba 20 daw kaji 24 hta Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe tsun da sai hte maren, nga chyu hte lagat jahku lu ai mung hpe nanhte hpe jaw na, nanhte a sali wunli lamu ga shatai na, Karai Kasang ga sadi, ndai ga sadi hpe shi atsawm chye ai, atsawm kam ai. Dai majaw shi a shingran gaw pra pra mu ai. Dai majaw shi tsun ai, ya jang sa nna da, rawt nna ndai mung hpe madu la sagaw, dang lu na re ai. Ya jang sa ga, shi a myu sha ni hpe tsun ai, dang na, dang na re ai. Shi a shingran asan sha re, dai kaw na masha ni nga ai ni hpe shi hpa n mu ai, taw Karai Kasang a ga sadi hpe sha shi asan sha mu ai, kam ai. Dai majaw shingran asan sha mu ai. Shi a shingran gaw gara kaw na ta? Karai Kasang a ga sadi hta mahta ai shingran re ai. Dai re majaw, myu sha ni hpe shi gwi gwi tsun ai, shi a shingran hte maren, ndai shingran kaja asan sha mu ai hte maren, myu sha ni hpe shi ya jang gasat la na lam hpe tsun ai lam re nga ai. Dai re majaw, dai ni anhte a shingran ni grai ahkyak ai lam re ai, Hkaleb kaw na anhte sharin la lu ai lam re ai. Anhte a shingran gaw gara kaw na mahta ta? Karai Kasang a mungga hta mahta ai shingran ni rai ra ai lam hpe, dai ni anhte sharin la lu ai lam rai nga ai. Dai majaw, shawng lam de sa wa shaloi, dai ni Karai Kasang mungga hpa baw tsun nga, de grai ahkyak ai lam hpe, nang kaw mu lu ai. Lahkawng hta gaw, ndai shingran asan re na, shingran pra pra san san re na mu lu na matu, hpa baw ta, Hkaleb, makam kri dung ai lam re nga ai. Hebre laika daw kaba 11 daw kaji 1 hpe yu shaloi, makam masham ngu ai gaw, myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut ai hte, garai n mu yu ai arai ni a lam, tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai nga ai, nga Hebre sara wa tsun ai. Garai n mu yu ai arai ni a lam, tau chye ai. Shi a shingran gaw Karai Kasang jaw da ai ga sadi hta, nga chyu hte lagat jahku lu ai mungdan e shang lu na re ai ngu hpe, asan sha mu ai re majaw, dai hpe kamsham ai. Dai majaw mu lu na, mu ai hte lu na re lam hpe shi chye ai. Masha hpyen ni hpe shi yu nna n hkrit ai. Makam kri dung ai. Dai re majaw, Bu Hkawm laika daw kaba 14 daw kaji 9 hta shi hpa baw tsun ai ta nga yang, Dai mung na masha ni hpe hkum hkrit myit, shanhte gaw anhte a ashat sha tai na ra ai. Shanhte hta makawp maga n nga malu ai. Anhte hpang de chyawm gaw, Yehowa nga nga ai. Anhte hpang de chyawm gaw, Yehowa nga nga ai. Asan sha shi, myu sha ni hpe shi tsun ai, makam hkritung ai. Karai Kasang mi kaw na ga shi jaw da majaw, ya ndai kaw mu lu ai, hpyen ni, manu mana, galu kaba ai, tsaw ai, manu mana laknak ai, bunghku kum ai, kaw nga nga ai hpyen ni, n hkrit ai. Ndai gaw, Hkalep a ningmu gaw asan re. Nga mai marai shi a ningmu hpe yu shaloi gaw, Karai Kasang ga sadi hpe shanhte chye ai. Rai timung, ndai hpyen ni masha hpe wa yu shaloi, masha manu mana galu kaba re ai, wa ngan manu mana n-gun rawng ai zawn re masha hpe hkrit mat ai. Ndai masha ni manu mana kaba ai hpe mu mat ai. Shaloi ndai masha ni marai shi gaw, Karai Kasang kaji mat ai, shanhte na myit hta Karai Kasang kaji sha rai mat ai. Ndai hpyen ni mahtang, ndai Hkanan masha ni mahtang, galu kaba na hkrit ai majaw, shanhte gaw n sat ga, bai nhtang wa ga, ngu tsun ai lam re ai. Rai timung, ndai Hkalep a makam hpe yu shaloi, Karai Kasang mi kaw na Karai Kasang a tsun ai ga shi hte maren, ndai masha ni gade kaba tim, ndai hta grau kaba ai wa Karai Kasang, Yehowa nga ai ngu hpe shi chye nga ai. Karai Kasang grai kaba ai lam hpe Hkalep gaw hkam la nga ai. Dai rai majaw, n hkrit ai, ndai ni gaw ashat sha rai na re ai, ndai ni hpe yawk htau kaw na sat kau lu na re ai, ya jang gasat la ga. Hpa majaw ta, shi a makam hkridung gaw, ndai hpyen ni hta, ndai laknak hta, ndai ni a bunghku hta grau kaba ai, Karai Kasang nga nga ai ngu hpe makam hkridung nga ai. Masha hpe n hkrit ai, masha a galaw ai hpaji hpe n hkrit ai. Ndai gaw mu lu ai hku re ai. Makam hkridung ai majaw, shingran kaja mu ai lam hpe, ndai gaw mu lu ai hku re ai. Ndai hpe yu shaloi, tsawra nu wa ni, dai ni anhte nga ai byin da ai masa lam gaw yu shaloi, dai ni anhte mungkan hta galaw sa wa ai lam shaloi, anhte mu lu ai masha ni a lam hpe yu shaloi, anhte hkrit na zawn re na re. Mungkan a hpungtang hpaji grai tsaw ai, machye machyang tsaw ai, manu mana galu kaba ai, laknak amyu myu lang ai, amyu myu anhte masha a myi hku yu yang rai na re ai. Rai timung, dai ni ndai mahkra hta grau kaba ai gaw Karai Kasang re ai. Karai Kasang grau kaba ngu hpe dai ni anhte kamsham ai, makam hkridung nga shaloi gaw, anhte kadai hpe mung n hkrit ra na re ai. Hkrit ra dik htum ai gaw Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang Yehowa anhte maga nga yang, anhte hpa mung n tsang ra ai, ngu Hkalep a makam hkridung ai zawn, dai ni anhte shawng lam de sa wa na ahkyak nga ai lam re ai. Ga shadawn hku na, Mahte laika daw kaba 14 daw kaji 22 kaw na 36 kaw yu shaloi, Petru a asak hkrung lam kaw na, Petru a makam hkridung ai, Karai Kasang hpe sha manoi ai lam hpe sharin la lu ai lam re ai. Dai gaw hpa baw ta nga yang, Galile nawng kaw Yesu hte sape ni hkawm sa ai, li ntsa e Yesu n lawm ai, shi a sape ni hka li ntsa e hkawm nga ai ten hta, sa nga ai ten hta, Yesu hka ntsa kaw lam hkawm ai mabyin re ai. Yesu lam ntsa e lam hkawm na sa wa shaloi, shi a sape ni gaw hkrit ai, hka ntsa minla, nat, ngai mi hkawm wa ai, ngu na tsun ai. Rai timung, Yesu tsun ai, minla n re da, ngai she re ai, ngu na Yesu hka ntsa hkawm wa. Shaloi Petru gaw, Madu e, ngai hpe mung hka ntsa hkawm na ahkang jaw rit, ngu na tsun ai. Dai rai majaw, Madu gaw, sa wa rit. Petru, Karai Kasang, Madu Yesu ahkang jaw ai hte maren, shi hka ntsa e lam hkawm sa wa ai. Hkawm ai, lahkau lahkam, lahkawng htawt ai hte, shi hpa baw myit wa ta? Hka hpungla ni hpe shi yu wa ai, makau na laru n bung bung wa ai ni shi yu myit dat ai shaloi, shi kajawng hkrit ai. Mi gaw Madu Yesu ahkang aya lu ai hte maren, shi n hkrit ai hte sa ai, lagaw lahkam langai lahkawng htawt ai hte, shi mai hkawm ai. Rai timung, laru hpe shi yu ai, hka hpungla hpe shi myit dat ai shaloi, hkrit myit rawng wa ai, kalang ta hka de lim bang mat wa ai hpe mu lu ai hku re ai. Rai timung, ndai gaw Petru kaw na anhte sharin la lam nga ai. Petru ngu wa gaw, Galile nawng kaw grai kung ai hka hpun yawt chye wa re ai, hka nga hkan sha wa re ai, atsawm shi hka chye hpun yawt ai, ndai hka a lam hpe shi atsawm chye ai. Rai timung, shi ndai gaw hka de shang bang wa hte shi hka hpung yawt na hka li de shi n htim ai. Madu Yesu gaw htaw maga, li gaw ndai maga. Rai timung, shi hka lim bang wa hte shi kalang ta li de htim na hka hpung yawt mat mai nga. Rai timung, ndai gaw Petru kaw na sharin la lam gaw, li de n htim ai sha hka kaw lim bang wa hte, Madu e, ngai hpe naw sai la i law, lata ladawn ai lam hpe, Madu hpe jahtau ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Madu e, ngai hpe naw sai la i law. Dai ni anhte makam masham anhte n hpring tsup ai lam re ai. Rai timung, Petru shi galaw ai lam, shi a makam masham gaw n hpring tsup ai. Dai rai majaw, Madu Yesu tsun ai ye, "Ai n kam ai wa e, hpa majaw kam shut nga a ta? Hpa majaw kam shut nga a ta?" Makam masham hta anhte shut chye ai ye, hkrit myit rawng ai, kri dung ai lam hta gawng kya ai. Rai timung, ndai gaw, Petru a mahtai gaw, "Madu e, ngai hpe naw sai la ai," Madu hpe sha yak hkak ai, Madu hpe sha hpyi ai, shi atsam shi n dat ai, shi atsam shi nga ai, chye hpung yawt ai rai timung, n hpung yawt ai, "Madu e," ngu na marawn ai lam hpe, jahtau ai lam hpe anhte chye lu ai hku re ai. Ndai hpe yu shaloi gaw, dai ni tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte a asak hkrung lam hta anhte hkrum hkra ai mungkan a hpungla ni, laru ni, law law hkrum na re ai. Dai ni anhte mung anhte a atsam hte anhte rawng na re ai. Rai timung, dai ni anhte sharin la, Petru na sharin la gaw, byin hkrum hpa wa ai shaloi, anhte dum na gaw, "Madu e," Karai Kasang hpe, Madu Yesu hpe dum na ahkyak nga ai. "Madu e, ngai hpe naw sai la, Madu e, anhte hpe hkye la rit law," Madu gaw anhte hpyi jahtau na ahkyak nga ai lam re ai. Madu hte rau rai yang, Hkalep tsun ai, "Yehowa anhte maga nga nga re yang, anhte hpa n hkrit ra ai," nga ai zawn, dai ni anhte a tsin-yam kata, anhte a shawng lam, asak hkrung lam hta byin hkrum hkra wa ai tsin-yam kata hta, Madu hte jahtau na ahkyak nga ai. Madu gaw anhte hpe sai la na re ai. Anhte makam masham n hpring tsup ai, Madu chye nga ai. Rai timung, anhte dai hte grau na hpring tsup wa ai de du hkra, dai ni anhte Madu hpe jahtau let, Madu man de sit shang na ahkyak ai lam rai nga ai. Nambat masum hta gaw, Hkalep a sharin la lam gaw hpa baw ta, shi gaw myit galu ai hte shakut sharang ai chye ai wa hpe nang kaw mi mu lu ai hku re ai. Israela myu sha ni shanhte myu lakung, 12 na masha ni 40 ya tup kinyu sa yu ai. Bai wa, rai timung, n kam ai majaw hpang jahtum masha law malawng maga hkan rawt wa, Karai Kasang mung shanhte hpe n shang hkun mat sai, n htang wa mat ai. Dai gaw yu shaloi, myit galu ai lam n nga ai majaw re ngu na mu lu ai. Mahte laika daw, Marku laika daw kaba 13 daw kaji 13 hta kabaw tsun ai nga, Madu Yesu gaw, "Nye a mying majaw masha nlang hte a n dawng n yawt ai nanhte hkrum na marin dai. Jahtum du hkra shakut sharang ai wa chyawm gaw, hkye hkrang la ai hkrum na ra ai." Madu Yesu tsun ai, nni nkri lam hkrum na da, n dawng n yawt ai lam hkrum na ra ai da, anhte a asak hkrung lam hta. Rai timung, jahtum du hkra shakut sharang na hpe tsun ai. Shaloi hkye hkrang la ai lam hkrum na ra ai. Ya ndai gaw, kinyu sa yu ai marai 12 hta na, shi myit n galu ai, n shakut sharang lu ai, n kamsham ai. Dai rai majaw, marai lahkawng sha re ai. Yawshu yan Hkalep sha kam ai. Rai timung, ndai gaw shanhte law malawng maga, democracy hku rai nga i, law malawng maga n kam ai majaw, shanhte bai n htang mat wa ai. Dai rai majaw, Karai Kasang hpa tsun ai nga, nhtoi 40 ya shanhte kinyu wa yu ai hpe sawn nna da, lani mi hpe laning mi hku nna, 40 ning tup nam mali e shanhte hkawm ra ai, ngu ai hpe ndai gaw mu lu ai hku re ai. Dai rai majaw, tsin-yam hkrum ai, dai gaw si htum mat ai, nam gaw hkrum hkra ai lam hpe mu lu ai, myit n galu ai, shakut sharang ai. Ndai hpe shakut sharang na matu, myit galu na matu, Hkalep tsun dai mung, n hkap la ai lam hpe ndai mu lu ai hku re ai. Ga shadawn hku na, Mahte laika daw kaba 15, daw kaji 21 kaw na 28 du hkra yu shaloi, ndai gaw, Madu Yesu hte hkrum ai Hkanan num a lam hpe ndai gaw mu lu ai hku re ai. Ndai Hkanan num a makam masham hte shi a shakut sharang ai lam, myit galu ai lam hpe ndai gaw anhte sharin la lu ai lam re ai. Yesu hte sape ni lai wa shaloi, ndai Hkanan num langai mi gaw Yesu hpe jahtau ai. "Dawi a kasha Yesu e, jahkring mi naw, Dawi a kasha Yesu e, hpa baw ta?" san yu shaloi, "Nye a shayi sha, nye a kasha, nat zingri ai majaw, ya kai n chyi mu hkam sha, si wa sa na re ai. Dai rai majaw, nye kasha hpe shamai ya rit law," ngu na, Yesu hpe ndai Hkanan num langai mi tsun ai lam hpe mu lu ai. Shaloi Yesu hpa baw tsun ai nga yang, "Ngai gaw da, Israela masha ni a matu sa ai da, maigan ni a matu ngai du sa ai n re da. Dai rai majaw, nye kasha ni sha na lusha hpe, gwi hpe jaw na gaw, ging dan nga ai ni, mai nga ai ni, jaw a lu ai. Shi n sa lu na hpe tsun ai, n lu shamai ai na, n sa na hpe tsun ai, Yesu gaw. Yesu shi n dang kau ai lam rai nga ai. Lam ana ndai Hkanan num myit n galu re yang, wa mat sai, Yesu n hkraw ai. Rai timung, ndai Hkanan num gaw hpa baw tsun ai ta yang, daw kaji 27 gaw hpa baw tsun ai yang, "Madu e, gwi ni gaw tinang a madu a shagu hta na hkrat ai ayun ayaw hpe sha mai nga ai." Gwi ni, madu a shagu na hkrat ai ayun ayaw mai sha ai, ngu na Madu hpe mahtai jaw, shi a makam masham, myit galu ai hte a la de bai htai ai. Madu Yesu ndai Hkanan num a makam masham hpe manu mana, ndai gaw Madu Yesu shagrau hpe mu lu ai. Israela Yuda masha ni hta ndai num ram, ndai maigan num ram, makam masham kaba ai n nga ai, ngu hpe Yesu sakse hkam ai. Dai rai majaw, ndai shayi sha, na a makam masham na shayi sha hpe shamai ya nu a, shamai ya i. Htaw nta nga nga ai nan kap ai kasha, mai tsai wa lu ai re ai. Ndai Hkanan num a. Hpa majaw ta, myit galu ai hte mahtai hpe Madu Yesu kaw na mahtai a la ai. Gwi rai yang mung, Madu nta na gwi gaw ayun ayaw mai sha ai, mahtai jaw. Ndai Madu Yesu a myit masin hpe hkra shangun ai, kamsham ai, Hkanan num a lam hpe ndai kaw mu lu ai hku re ai. Ndai Hkanan num myit grai galu ai hte, shakut sharang ai, Madu kaw na mahtai lu hkra hpyi la nga ga ai. Dai zawn, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte asak hkrung lam hta, anhte byin mayu ai lam, anhte galaw mayu ai lam, yak hkak ai lam law law kata hta, dai ni anhte myit galu ai hte, shakut sharang ai, jahtum du hkra, shakut sharang na matu, Madu Yesu gaw anhte hpe ra nga ai lam re ai. Shaloi, anhte hkye hkrang la ai, hkrum na re ai. Ayun ayaw sha n re ai, anhte Karai Kasang na mauhpa chyeju hkam la lu na lam, ndai gaw anhte Madu Yesu a mabyin masa, ndai Hkanan num a mabyin hta anhte sharin la lu ai lam re ai. Hkalep mung dai hpe shakut sharang ai let shi myit galu na matu amyu sha ni hpe tsun timung, shawa law malawng n lu dai, dai kaw shanhte htingnut mat ra i, Karai Kasang mung pawt na, ndai ni hpe n shang shangun mat ai lam hpe ndai kaw mu lu ai lam re ai. Myit n galu ai majaw re ai. N lu sharang lu ai majaw re ai hpe mu lu ai hku re ai. Mali hta gaw hpa baw ta nga yang, daram ting hkra yak hkak ai aten hta n-gun chye jaw nga ai, n-gun jaw chye ai. Marai 10 tung n mai byin ai, ngu ai hpe Hkalep gaw hpa baw tsun ta? Anhte maga Karai Kasang lawm ai majaw, mai byin ai, shawa masha, malawng maga n mai byin ai hpe shi mai byin ai lam n-gun jaw ai. Yak hkak ai kata, manu mana kyin tut ai, manu mana yak hkak ai hta n-gun chye jaw nga ai. Dai ni anhte grai yak hkak wa yang, dai ni anhte n-gun jaw na matu hkum tsun, jahpyak na matu masha gaw grau na chye tsun nga ga ai. Dai majaw, dai ni makam masham kri dung ai, ngang kang ai makam masham hta tsap ai ni gaw n-gun jaw lu ai, atsam lu ai, ndai wenyi n-gun atsam hpring ai, n-gun jaw lu ai lam hpe nang gaw mu lu ai hku re ai. Dai ni anhte a yak hkak nga ai aten, dai ni IDP 10 ning rai wa sai. Dai ni Covid na zinli a majaw, dai ni anhte hkrum hkra ai, anhte a shawng lam, hpaga yum ga lam, galaw lu galaw sha lam, hpaji lam mahkra hten zawn na, myit mada lam n nga ai zawn zawn re ai aten ladaw hta rai nga ai. Rai timung, dai ni anhte shada kamsham ai ni n-gun chye jaw hkat na ahkyak nga ai. Hkalep zawn, Karai Kasang hte rau rai yang, anhte hpa n tsang la na re ai. Mungkan a maru gade ma ru wa tim, mungkan a laru ni hpungla gade ja tim, anhte Karai Kasang hte n hka na ahkyak nga ai. Karai Kasang hte rau rai yang, Karai Kasang anhte maga rai yang, anhte hpa mung n tsang ra ai ngu hpe, dai ni myu sha ni hpe n-gun jaw ai zawn, dai ni anhte shada ngai hte ngai kyin dut nga ai, myit kaji karen nga ai ni hpe, dai ni anhte Karai Kasang mungga hte n-gun jaw chye ai ni, wenyi n-gun atsam hpring ai ni, byin tai la na mung ahkyak ai lam rai nga ai. Manga hta gaw, Hkalep a asak hkrung lam hpe yu sai, sadi dung ai ngu hpe mu lu ai, Karai Kasang hta sadi dung ai re ai. Shi a mying hte maren gwi zawn, gwi gaw madu a man hta madu, tinang a madu hpe sadi dung lang ka ai hte galoi mung hkan ai dingyang hkan nang ai zawn, Hkalep a asak hkrung lam hta Karai Kasang hpe sadi dung ai hte Karai Kasang amu hpe gun hpai ai, jahtum du hkra gun hpai lam re ai. Mawshe woi awn ai ten hta Mawshe a hpang hkan ai, dai ngut ai hpang Yawshu bai woi awn ai ten hta Yawshu a hpang hkan let dingyang hkan ai, dai hkan ai lam gaw, htaw Karai Kasang a ga sadi hte hkrak rai na, dai ga sadi hpe kamsham ai hte tut nawng hkan nang ai lam re ai. Ndai gaw yu shaloi Mawshe, Hkalep ni mabyin hpe yu shaloi, shi masha hpe mahta ai lam n re, Karai Kasang a matsun. Mawshe ni woi ai Karai Kasang a matsun hte rai yang hkan ai, Yawshu woi ai Karai Kasang hte matsun hte hkrak rai majaw hkan ai. Dai majaw Karai Kasang hpe sha shi nambat langai tawn nna, Karai Kasang a matsun ai hku hkan ai, sadi dung let hkan nang ai lam re hpe mu lu ai hku re ai. Kru hta gaw, ndai masha hpyen ni a man hta share wa zawn, shi a makam grin ai lam hpe, ngang ai lam hpe anhte mu lu ai. Yawshu laika daw kaba 14 daw kaji 12, kaji 10 kaw na 12 kaw yu shaloi, ndai gaw hpa baw tsun ai ta nga yang, dai ni nye a asak 85 ning du sali ai. Rai timung, Mawshe ngai e shangun ai shani e, n-gun lagaw ja nngai zawn, dai ni mung ja nga nngai. Ya ndai Hkalep asak 85 ning hpring ai shaloi tsun ai ga re ai. Shi asak 85 ning hpring sai da. Rai timung, Karai Kasang shi hpe matsun ai, shangun ai re yang gaw da, shi a n-gun atsam, shi a myit gaw da, htaw, Hkanan mung hte kyin yu sa yu ai shaloi, Mawshe lata la ai shaloi na, shi a shabrang shaloi na, myit zawn sha naw re ai da. Karai Kasang shi hpe shangun yang, azet atsang naw htim gasat lu na re ai, galaw lu na re ai lam hpe tsun ai i. Shi asak matsat shi manga ni, hkum hkrang gaw n mai byin sai. Rai timung, shi a makam, ndai gaw yu shaloi, shi a wenyi n-gun ja ai lam hpe anhte mu lu ai hku re ai. Dai ni anhte asak kaba mat yang, dai ni anhte asak grai kaba wa yang, myit yaw mat ai i, yawng gaw shayawm kau ai i, anhte kanu kawa kaji kawai ni galang lang, yawng shayawm, myit yawng shayawm, ji ni gaw n dang sai, n galaw lu sai. Ya Hkaleb gaw dai hku n nga, asak matsat shi manga ni hpyen hte hkum hkrang n-gun yawm wa timung, wenyi n-gun atsam, makam masham n-gun atsam gaw, moi shabrang na zawn sha, hkrak rai, Karai Kasang shangun yang naw yaw na, naw htim gasat na lam hpe tsun ai. N-gun la na lam re, wenyi n-gun atsam hpring ai lam hpe tsun mayu re ai. Hkum hkrang gaw yawm yang yawm na, wenyi n-gun atsam gaw ja ja naw re ai. Hpa majaw ta, Karai Kasang mungga, Ehpesu daga gaw 6 gaw tsun ai hte maren, shi hpa ta, tengman dinghpring ai lam hpe shi manat lu ai da. Wenyi a ntawng nhtu ngu ai mungga hpe jum tek ai, shi a kraw lawang hta galoi mungga ntawng nhtu rawng taw shaloi, kaning sawn ai hpyen rai timung, asak gade kaba timung, gasat na jin jin re ai, Karai Kasang shangun yang gaw galaw na jin jin re ai da. Wenyi n-gun atsam hpring taw ai lam hpe, ndai gaw mu lu ai hku re ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta, dai ni Hkristan asak hkrung lam hta, ndai lam gaw ahkyak ai lam re ai. Anhte a hkum hkrang a gawng kya ai lam rai timung, wenyi n-gun atsam hpring tsup ai hte, Hkaleb gaw ndai hku na woi jasat ai, shi a makam masham lam hpe ndai gaw sharin la lu ai lam re ai. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte a mungkan hta dai ni byin taw nga ai masa lam hpe yu shaloi, anhte dai ning i, hpawt ni i, htaning i, gade naw na na, anhte ya na ana zingdi a majaw, anhte myit tsang ai lam rai nga ai. N tsang na na re ai. Karai Kasang anhte hte rau rai nga yang, anhte Karai Kasang hte manoi nga yang, hpa n tsang ra re ai. Shingran asan sha re ai. Karai Kasang mahkra hkyen da chyalu re ai. Hpa n tsang ra ai lam hpe tsun ai. Makam masham hte hkrak, dai mungga ntawng nhtu hpe manat le anhte hkawm sa na gaw ahkyak ai lam re ai. Dai rai majaw, Hkaleb a sak hkrung lam hpe yu shaloi gaw, jahtum hta, ndai shi ndai ram hku galaw ai majaw, hpa majaw, nambat 7 hta hpa ta, shaman chyeju hkam la lu ai lam hpe na gaw mu lu ai hku re ai. Yawshu laika daw kaba 14 daw kaji 13, 14 hta e, shi hpe shaman ya ai hte da, Hebrun ga hpe sali wunli matu shi hpe jaw ai. Hebrun lamu ga hpe jaw ai lam hpe, shaman ya ai lam. Dai ni shi kangka ai, sadi dung ai, Karai Kasang a man hte htep lahti ding yang sa ai, Karai Kasang hpang kaw ding yang hkan nang ai, ndai gaw shi shaman chyeju hkam la ai lam hpe tsun ai. Dai ni anhte kalang lang shaman chyeju sha ra, shaman chyeju sha ra i. Karai Kasang a man de anhte sit shang ai lam gaw kaning sawn rai nga, anhte n du myit yu ai kalang. Rai timung, Karai Kasang a man hta, Karai Kasang a hpang kaw ding yang htep lahti hkan na sha ahkyak nga ai, shaman chyeju gaw hpang kaw hkan nang ai lam hpe tsun ai i. Dai hpe shaloi, dai ni anhte a shawng lam, anhte a asak hkrung lam hta, Hkaleb zawn, dai ni Hkanan mung de shang sha lu ai ni a myit jasat, makam masham kri dung ai, shingran hpe asan hta mu ai, hpa majaw makam kri dung ai majaw re ai, myit galu ai hte ala nga ai, masha shawa hpe n-gun chye jaw ai, sadi dung ai, majan share wa a makam zawn wenyi n-gun atsam hpring ai, ndai chyeju ni hkam la lu ai lam gaw makam kri dung ai lam re ai. Dai rai majaw, tsawra nu wa ni, anhte a shawng lam de sa wa shaloi, ndai Hkanan mung de shang sha ai ni a myit jasat zawn, dai ni anhte a makam masham hta shagreng let, kri dung let, dai ni wenyi a ntawng nhtu ngu ai mungga hpe manat tek let, Karai Kasang hte rau hkawm sa let, dai ni Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung lu ai ni, Karai Kasang a kaw na shaman chyeju hkam la lu let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe grau na shadan jahkung lu ai, kamsham ai hpung masha ni anhte byin tai sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hpe ndaram mi hte shawn tsun nngai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nga u ga law. Anhte akyu jawm hpyi la ga. Hpan da Madu, asak Madu, chyeju Madu Wa Karai Kasang e, Madu a bausin lam woi ai chyeju hkying ten ladaw shagu hkam la lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai law. Dai chyeju hta dai ni na ngwipyaw ai kabu gara hkying ten ladaw, anhte hkam la lu ai sha n-ga, nawku Htingnu kaw wu wu di di Madu hpe n nawku lu rai timung, ndai ganghkau shiga hku nna, Madu hpang de kalang bai sit shang nawku daw jau lu ga ai majaw, chyeju dum ai. Mungkan ting kap ra nga ai ana zinli a majaw, nawku Htingnu ni kaw anhte n nawku lu ai shata manga jan sai, ya shata man 6 de du mat wa sai, Wa Karai Kasang e, ndai hkying ten ladaw du hkra, Madu anhte hpe bausin ai, makawp maga lanu lahku ai chyeju hta, ndai mungkan ting kap ra nga ai ana zinli, anhte kaw n du n pru, n hkrum n hkra ai majaw, chyeju dum ga ai. Matut na mung Madu a bau sin ai lam woi ai, makawp maga lanu lahku ai chyeju, kahtap nna hkam la lu u ga, shaman ya rit. Tinang a dum nta hta homestay hku anhte nga nga let, wang lu wang lang, n lu hkawm, n lu sa, magam bungli ni n lu galaw rai timung, Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju hta ngwipyaw shimlum ai hte, hkam kaja ai hte, anhte nga nga lu ga ai hpe mung, chyeju dum ga ai re. Kalang lang myit hta n shu n shang nga ai, shakyin shadut nga ai lam ni anhte hkrum hkra rai timung, hkam jan lu na atsam chyeju anhte hpe kahtap nna shaman ya rit. Lam shagu hta Madu anhte hpe bau sin makawp maga lanu lahku lam madun myit. Anhte hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya rit ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai law, Madu lam madun la rit. Lam shagu hta Madu a grau htum ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju, kabu gara ai chyeju, anhte hkam la lu u ga, akyu ara hpyi nem nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ning re ai hkyingten ladaw hta, asak aprat kaba sai, machyi makaw hkrum nga ai hte kanu kawa ni mung, ning re ai du hkra ladaw, katsi kahtet, lamu marang a lapran ni, nai nna zinli a kata hta, hkam jan lu na atsam chyeju langai hte langai hpe nang Madu jaw ya majaw, chyeju dum ga ai. Machyi makaw hkrum nga ai hte kanu kawa kaji kawoi ni, langai hte langai hpe Madu matut nna bau sin lam woi ya rit. Makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai. Madu shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, Madu a grau htum ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju, kabu gara ai chyeju, langai hte langai hta matut nna hkam la lu mu ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ga ai. Ning rai nna, anhte buga hpung masha ni, tinang a nta buga de n lu pru wa hkra, tinang a bungli yingam kaw shakut shaja nga ai ni hpe mung anhte myit dum ai. Ndai nna zinli a majaw hkawm wa hkawm sa dut dang ai lam a majaw, shanhte myit mang ai galaw ai magam bungli lam shagu hta, ngwipyaw ai kabu gara awng dang ai chyeju kahtap nna hkam la lu mu ga, langai hte langai hpe Madu mada mara ya rit, langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Anhte shada myi man chyaw n mu n hkrum lu ai majaw, myit hta n pyaw ai, marit ai lam, kasit ai lam anhte hta rawng ai. Wa Karai Kasang e, du na hkyingten ladaw ni hta yawng myi man hkrum kabu gara, Madu hpe jawm nawku daw jau lu na ahkaw ahkang chyeju mung anhte hta hkam la lu u ga, ning rai nna, ja hpaga tam let, ja htu dabang hta, lungseng, htu shap tam pram ai magam bungli hta, nga hkawm nga hpung masha ji nban yawng a ntsa e mung, Madu a grau htum ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju, kabu gara ai chyeju hkam la lu mu ga, shanhte myit mang galaw ai lata magam amu ni sha lu na ahkang, Madu kahtap nna shaman ya rit, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai re, Madu lam madun la rit. Wa Karai Kasang e, langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit law. Ning rai nna, ma ni, jawng lung hpaji sharin nga ai ni, jawng lung hpaji sharin la nna shanhte grai myit katu nga ai rai timung, jawng mung bai pat mat sai, galoi she hpaw lu na anhte n chye ai. Rai timung, ning re mabyin ni a majaw, ma ni hta e, yak hkak ai, kyin dut ai, numdaw numdan dingbai dingna n du n pru n hkrup n hkra u ga, shanhte hpaji lam hta dumhprut dumhprat n byin u ga, langai hte langai hpe Madu mada mara ya rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Ning rai nna, dum nta kaw kanu kawa ni hte rau nga let, shanhte sharin la mai ai hpaji lam magup hpe ngwi pyaw sharin achyin hkam la lu mu ga, ma ni langai hte langai hpe mung Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Wa Karai Kasang e, Madu a bau sin makawp maga lanu lahku ai chyeju a kawp e, ning rai nna, ya lanam zindam ten ladaw, anhte lanam hkoi wa maga de rai wa sai. Laja lana re machyi makaw ali awaw anhte kaw n du n pru n hkrum n hkra ai majaw, chyeju dum ai. Ning rai nna, ndai lanam ta jahkoi ndai mangai ginhtawng aten hta grau nna ngwipyaw ai kabu gara ai chyeju anhte matut nna hkam la lu u ga. Nsi nai si dan la shu la lu kabu gara Madu a chyeju ni hpe jawm shakawn shagrau lu na ahkaw ahkang chyeju mung, Madu matut nna shaman ya rit. Lanam zindam ta a machyi makaw ali awaw nna ahkya anhte kaw na Madu jahkoi kau ya nhtawm, ya kabu hpa pyaw ai, mangai ginhtawng aten de anhte hkap wa na rai sai. Matut na mung Madu anhte hpe bau sin makawp maga lanu lahku let anhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya rit, kyu ara hpyi nem ga ai. Wa Karai Kasang e, dai rai na, dai ni, dai shaman jahku a praw na laban bat re hte maren, nawku htingnu ni hta anhte wu wu di di ga shaka lusha ni anhte n hkam la lu ga ai. Rai timung, kamsham ai hpung masha shagu Madu hpe yin la, hkam la lu na matu, ga shaka poi daw hpe mung anhte nta dek hkra sa ya na re. Langai hte langai ndai hpe hkam la na grau nna, dai Madu, anhte a matu si hkam ai lam, sakse hkam lu ai hkum ngau shagu byin tai lu na, Madu anhte hpe shaman ya rit. Nang Madu hpe tutnawng myit dum let sha lu na ahkang anhte hpe jaw myit. Lam shagu hta Madu makawp maga lanu lahku na langai hte langai hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya rit. Ndai hpe e woi awn nga ai gam gun ni, Madu a shingdep shingtau ni, hpunglawk lit hkam kanu kawa ni yawng nga ntsa ai mung, Madu a grau htum ai chyeju, ngwi pyaw ai chyeju, kabu gara chyeju wunli matut nna hkam la lu u ga. Langai hte langai hpe Madu mada mara ya myit. Langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Nai hkrit hpa nna zinli, anhte kadai kaw mung n du n pru n hkrup n hkra u ga. Ning rai nna, anhte ganghkau shiga hku nna rai timung, Madu hpe rau nawku daw jau lu ai sha n-ga, ndai zawn, anhte ga shaka lusha ni hpe mung, tinang kun dinghku hta tinang jawm hkam la lu ai marang e mung, Madu a grau htum ai chyeju, ngwi pyaw ai chyeju, anhte langai hte langai hta hkap nna hkam la lu u ga. Lam shagu hta Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku myit. Madu a grau htum ngwi pyaw kabu gara chyeju anhte hpe matut nna shaman ya myit. Du na hkying dan ladaw ni hta, nawku htingnu ni hta wu wu di di anhte rau nawku daw jau let, ndai ga shaka lusha ni hpe mung kabu gara jawm hkam la lu na ahkaw ahkang anhte hpe matut nna shaman ya myit ga. Dai ni ndai zawn, ganghkau shiga hku na rai timung, Madu hpe nawku daw jau let, Madu a mungga ni hpe mung na la, hkam la, akyu hpyi hkam la lu sai hpung masha ni yawng a ntsa e mung, Madu a hkum tsup ai chyeju, ngwi pyaw ai chyeju, kabu gara chyeju, chye chyang nye yang hta n dang hkawn hkrang lu ai, Madu a grau htum ngwi pyaw ai chyeju langai hte langai ntsa e kahtap nna hkam la lu u ga, shaman ya rit. Anhte hpe tsawra ai, tutnawng bau sin makawp maga lanu lahku lam woi ai, dai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta chyeju shakawn let akyu hpyi la ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwi pyaw du Madu, hkye hkrang la Madu, anhte a sagu rem wa kaba rai nga ai. Anhte a matu mara wudang ntsa jan si hkam let, se a kaw na bai hkrung rawt wa nhtawm, asak hkrung lam ningnan de anhte hpe woi wa ai, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la chyeju akyu ara, kasha shingtai hpe jaw kau hkra anhte hpe tsawra ai hte, Madu hpe tsawra kamsham ai kashu kasha ni a matu kyem da ai wunli chyeju tutnawng a jaw ya nga ai hpan da Madu Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n ngoi ai shawng myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwi pyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni, nai ganghkau shiga hku na rai timung, Madu hpe nawku daw jau nga ai hpung masha ni, ga shaka lusha jawm hkam la nga ai hpung masha ji nban yawng hte a ntsa e, ya kaw nna htan yuna prat dingsa tutnawng dingren rau anga nga ya shangun malit ga law. Amen. Yawng ngwi pyaw nga myit ga law.